'S ann le Aonghas Pàdraig Caimbeul a tha an leabhar a bha mi a' leughadh an t-seachdain-sa, Là a' Dèanamh Sgeul do Là. 'S e am prìomh charactar Seòras, a rugadh ann am Market Drayton, a thàinig a dh'Alba, a dh'ionnsaich a' Ghàidhlig, agus a phòs tè Catrìona agus a tha a' fuireach anns an Eilean Sgitheanach, agus aon latha tha fear a' tighinn chun an dorais, agus e a' giùlain poca fhaochagan air a dhruim. Agus is e seo Calum nam Faochagan, no Calum Winkles, Calum Lamont, a tha air iomadh rud inntinneach a dhèanamh na bheatha. Bha e anns na Lovat Scouts, bha e sa Mherchant Navy, agus tha e fhèin agus Seòras a' cur eòlas air a chèile agus a' fàs gu math dèidheil air a chèile. Tha mi a' dol a leughadh criomag an-dràsta, anns am faic sinn Seòras agus Catrìona agus an teaghlach aca, agus chì sinn seòrsa stoidhle a th' aig Aonghas Pàdraig, mar a tha e a' dèanamh gu math tric anns na leabhraichean aige. Tha e a' cleachdadh rudan às an dualchas, òrain agus rannan is eile, agus a' measgachadh na rudan sin anns an rosg aige. 'S gann gun robh iad air siubhal nuair a thàinig an fheadhainn orm a' waltsadh a-mach às an iar, a' dol timcheall nan cearcallan lasrach thall taobh Phort Rìgh, mus do leum iad gu tuath taobh Stafainn, no Innis Tìle, no Mars, a bha dearsan dearg mar lanntair os cionn Ratharsair. 'S dhùisg na solais an fheadhainn bheaga a thàinig a-mach còmhla leinn far an robh an dannsa, is chan eil fhios agam cò a ghabh làmh cò an toiseach, ach an ath rud bha sinn ann an ruidhle, sinn fhìn is Catrìona a' cur a-mach na loidhne, "Cha tèid mise, cha tèid mi," 's còrr againn a' tighinn a-steach leis an t-sèist, fhad 's a bha sinn a' dol timcheall, "Ho hì ri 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 hiù," gus do chrìochnaich sinn aig cabhanaich na maidne, nuair a dh'èirich a' ghrian oirnn thall os cionn Dhùn Cana agus sinn uile fhathast a' dol. Là gu 's mi bean a cheithir fàiridh neo rocha ho, hon is o hì ho rocha hì ho rocha hù hù co ro. 'S nuair a ràinig sinn dhachaigh, bha esan, Calum nam Faochagan, na sheasamh an sin aig bonn a' ghàrraidh, am bròin sgothach a bha e uair a dhèanamh, is bha e gu deiseil air trèilear ceangailte ris an tractar aige. "Seall," ars esan, "a' bhratach bhàn." 'S na briathran sin air an snaidheadh aige gu grinn air druim na sgothach. Tha Calum na Chrìosdaidh. Chan eil creideamh aig Seòras no aig Catrìona, ach o bhith an cuideachd Chaluim agus o bhith ag èisteachd ris, tha an cùram a' tighinn air Catrìona, rud nach eil idir a' còrdadh ri Seòras. Chan eil e a' tuigsinn ciamar a tha seo air tachairt, is carson a tha an dàimh eatarra ag atharrachadh. Ach mean air mhean, tha e a' faicinn gu bheil rudeigin às a' chreideamh aig Calum, chan ann dìreach às an t-seagh chumhang a thaobh creideamh anns a' Bhìoball, ach a thaobh feallsanachd Chaluim anns an fharsaingeachd. Tha cuspair Crìosdaidheachd agus creideamh uabhasach cudromach san leabhar seo, agus cuspair na Gàidhlig, agus mion-choimhearsnachdan agus dualchas, agus rudan eile nach gabh a mheasadh a thaobh luach an airgid agus slatan-tomhais eile mar sin. 'S e leabhar inntinneach a th' ann, leabhar domhainn, leabhar a tha a' toirt ort smaoineachadh. Tha mise air a leughadh ann an trì tursan a-nis agus tha mi a' lorg rudan ùra ann a h-uile turas. Ma tha barail agaibh air an leabhar, bu mhath leam ur beachdan a chluinntinn, agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.